Club Junta, building better Africa. Ndikupempheni ya Malawi kunena kuti mukamaona maaudio akuchedwa musamadere nkhawa chifukwa timafuna tizikupasirani real issues osakhala kungonena kuti tingonena ndi kunena chifukwa chofuna kunena kapena kufuna kutchuka. Ine ndikamatulusa nkhani ndimatulusa nkhani zokuti winake akamva azidabwa yekha kuti kodi imeneyi yaziwika bwanji. Activism ya ine siyolandira nayo ndalama kapena kuhongedwa. Ine ndimang'alula zinthu zimene zikuachita affect ya Malawi. Choncho mukayiona audio ikuchedwa timakhala kuti mwina pena ndi pena sitinalumikize ma issues komanso mwina machini mu studio sana agwire ntchito moyenerera, ndiye timakhonza kujambula yoyamba nkuyifuta, kujambula yachiwiri ndi kuyifuta. Timafuna kuti Malawi mukamamva mudzidziwa kunena kuti nkhani dizenizeni zimene zikuchokera kwa DC. Ine ndi woopsa ndipo ndikamang'alula ndimang'alula sinimaopa wina aliyense. Muziko la democracy sindiopa, ndimangoyima pa chilungamo. Ndipo yalero iso ndikuziwa kuti ena ndi ena andisakasaka kuti andimange nayo chifukwa ndiswa pa mchombo penipeni pa ziko la Malawi. Anthu ena akakhala m'maudindo amaona ngati iwo ndi opambana, amaona ngati ayandikana ndi Mulungu kapena ndi Yesu, ndikumatenga anthu ena ngati zisiru powabwatika boza. Ndikupempheni inu akuluakulu nonse amene muli m'maudindo osiyanasiyana kuchokera kwa president, ma ministers, akuluakulu ama department osiyanasiyana, akuluakulu ama ministries osiyanasiyana, kuti musamaone Amalawi ngati ndi opusa, musamatenge Amalawi ngati ndi ogona, musamatenge Amalawi ngati ndi osazindikira. Ngati mwatopa ndi maudindo anu ndi ndalama zimene mukubazi mmene mukuyikiriyana kumbuyoku, kuli bwino kuchita resign. Munthu wanzeru amasiya kuvina dansi record ija ili pa kolasi ndicho linga kuti pamawa asazayaluke. Izi mukupanga akuluakulu ena amboma kuphatikizako ku ame ndi ku polisi. There will be a day you be answerable. Chifukwa izafikapo siku la 40 limene inuyo muzayankhe mafunso. Ndamva chisoni kwambiri kuona Inspector General of Malawi Police akulikunkhutha boza, akunamiza mtundu wa Malawi kunena kuti wamanga anthu amene anapangisa zipolowe, amene ananyamula zikwanje, amene anavala mamaski, ndipo waamangapo ena ndi ena ndipo akudikira kuti anthu apite nawo ku khoti. Amalawi ndafuna mumve zeni izi. Zimene zija zimene akunena Inspector General of Malawi Police ndi zonama. Ngati iwowo ine akunditchalenja, abwere anditchalenje ndi mayina a anthu ndi anthu oso achite paredi. Anthu amene amangawo inu mmaziwa kuti ndi system ya polisi. Polisi imati ikamanga anthu amene ndi zigawenga amachita paredi ndi kuajambula. Kodi ndi chifukwa chani apolisi sana ajambule anthu amene kuti anthu aja anavala mamaski aja ndi awa, anthu aja ankapita ku mademo kapena aja anapita pambowe ndikukakhapa anthu a DPP aja ndi awa. Limene lija ndi bodza, Malawi musalikhulupirire. Ndipo ine ngati ndikunama iwonso abwere andimange chifukwa paja amafuna ziopseza anthu powachita silence by arresting them. Ndipo ine am challenging you my Yoram kunena kuti ine ngati ndikunama zimene ndikunenazi mundimange. Koma iniyo ndi mayi onama kwambiri mukunama. Munali ni meeting ku area Sate wiki yatha ndipo mutakambirana ku meeting manena kuti muli under pressure. Madonors, maiko osiyanasiyana komanso maloko NGO akukuchitani akizi iniyo posamanga anthu, posachita enforce malamulo, kumanga anthu amene anabweresa zikwanje. Ndiye kumene kuchako munagwirizanako bodza lonena kuti muuze mtundu wa Malawi powaona Malawi okupusa kunena kuti muanamize Malawi kuti mwamanga anthu pomwe anthu osimuna amange.
mu meeting yanu ija anthu ena amakulu angizani amayi momuja kunena kuti izi tikupanga zisiku lina tizayaluka chifukwa Amalawi azafuna kuti aziwe anthu komanso mayina awo, koma anthu atatu aku CID akulu amene tizatchule mayina kusogoloko chifukwa inenso I'm giving you 48 hours kuti anthu omwe atchule mayina awo komanso mwachite parade asidedi apereka 48 hours. Inenso ndikukupasani 48 hours kuti inu amayi yola mumubwere pa mtunda muuze mtundu wa Malawi anthu amene mwa amangawo mayina awo ni nambala yawo kuti mwamanga anthu angati. Koma nkhani ndionena kuti akulu ama CIDs aku area 30 anakanisisa kwa mtu wa galu limozi ndi iniyo mayi yolamu kunena kuti anthu amene wawa tingwauza kunena kuti taamanga, ndipo atakupasani malangizo kuti izizi zitisazinene inu munapanga makani. Nchifukwa chake zulo lija mu newspaper ija yanenedwa kuti iniyo mwamanga anthu amene ananyamula zikwanje anavala mamaski. I want to challenge you, the Inspector General, to come out clean and tell the world the names, those who have been arrested. Otherwise, I want to tell the donors out there to say that's a big lie. The IG is lying big time. She has not arrested anyone. They haven't made any arrest so far. They are only trying to fool the world to make a picture look like they have done a good job when they are fooling us. Choncho inenso I'm challenging you kunena kuti ngati ili nkhani yomangana mbwere muzani mange ine pajatu inenso tundatopatu mwezi umene nimamangidwa ndi unowo wa December. Ndiye sindikuziwa kuti mukundisiyira chani, koma ikakhala nkhani imene iyi ndiyonama. Ndipo ndikufuna ndiuze mtundu wa Malawi kunena kuti ena mwa iwo amene amapanga nawo zimene jakuvala maski kunyamula zikwanje ndi ma assistant superintendent wina waku area 3 zina aje tili nalo, wina waku region uko komanso osewondera traffic mayina awo tili nawo, komanso bwana wina commissioner waku area 30 mayina awo tili nawo. Ndipo amatumidwa ndi akulu aku area 30 konko amauzana kuti nthawi ino ndi ya operation, ndipo mmakavala zibia zanu kunyamula zikwanje kuvala mamaski kumachita parade ngati iniyo ndi anthu amba yetu ndino a polisi. Choncho amayi be clean ngati mwatopa muisiye ntchito muchite resign. Anthutu anzeru amachita resign zinthu zikaavuta. Ndipo ena ofuna kuchita protect integrity yawo amachita resign, amafuna kuti asuke mbiri yawo. Ine ndimanyadira anthu antundu umenewo monga mene achitira minister ja Nyalonje. Komanso kunali uku timati Bete Mahuka wamayi waku Eskom anali finance director, anachitaso resign ataona kuti anthu ena akufuna azimupusisa azimuuza kuti azilemba macheke, iyeyo anachita resign. Inu yonse mukoza kuchita resign pofuna kusuka mbiri yanu, koma kuti muziapusisa Malawi ndikumana makuti we have made some arrests regarding those that tukupanga knives just to make Malawians look like fools. Ineyo zimezo sini malola. Ndiye ndikufuna ndikuchallenge kuti I'm giving you 48 hours amayi muulule mayina anthu komanso ma identity awo anthu amene mwa amangawo, otherwise that cannot be tolerated in a democratic dispensation of governance. We are not fools. We are not going to accept that. Iniyo amayi ndinu munthu onama kwambiri ndi anthu anu atatu amene ali the topmost ku area 30, ndipo okulangizani anakulangizani ku meeting yanu koma simunafune kumva. Kodi inu ngati mmamva simamvatu? That's why takupasani malangizo osiyana kuchokera kale kunena kuti apolisi akuzunzika, ngakhale omwe wakupita ku mission yokale yakalembera uyu wa fake wa meki wa Annabel Ntalimanja amene asanachitikepo mu dziko lonse lapansi ngakhale ku America. Kalembera okuba, kalembera okuti anthu akupasidwa ndalama ngakhale ndi azibusa omwe ndikumakalaalika mu chalichi kuti kamvotereni Chakwera, kamvotereni MP wakuti wa MCP. Anthu amene akupita kukalembera amene wa apolisi kumachinga polisi auzidwa kuti aliyense pobwera kumeneko
ndi awo si yakumeneko aliyense obwera kumeneko akapereke 300 ndiye tayipangeni 300 abale angatayi musi 15 munthu wakhala ni ndalama zingati. Apolisi apita ku Eastern Region Mangochi kukayendesa zachisankho anyamuka opambana 15 pa station yaku Machinga ndiye alamulidwa kuti aliyense pobwerera azapereke 300 kwa mabwana apa Machinga polisi ndiye anthu azalemera bwa. Tikakuuza ni zimenezi, instead of you taking action mungogona. Ndere muzikapusisa Amalawi kuti inu mwamanga anthu ama demonstrations. Ndipo ndi ayamike anamiwa kuti mwalemba kalata yabwino kwambiri mwa challenge amene watuluse maina tione koma maina satuluka. Chimene ndiziwa ineyo ambiri aja amatenga zikwanjaja ndi apolisi ena also ndi a traffic kumadaba kuti abale wa traffic assistant superintendent wa kweli ya free zina anje ndili nayo ine sinimacheza kumaso wa traffic iso ina wa ku region akuvala nditu chinyau ndikumana mangati ndi demonstrator amene ali wa Wide ndikumaphatikiza ndi anthu akwansundwe amunchesi kumaoneka ngati ndinu madolo ndiye mwayaluka tu amayi mwayaluka anthu akuonani ngati simwatulusa anthu amene watikutulusa mayina. Ine tikulankhula pano ndili pasalimatu pasalima kapaka patenga sikuti sonzobisa raia olo kungoimba pa road block pano pakuti tamugwireni ameneyo akupita kuti andigwiratu koma ichi ndi chilungamo chacho chonena kuti osamapusisa Malawi. Nthawi yopusisana kuno ku Malawi inatha monga mmene amanenera asogoleri ambuyomu amene anamenyera ziko lino ufulu. Mwachisanzo taonani Amalawi ena akufuna azitengedwa bengati akapolo boma kapena makoti alamula kunena kuti akuadi makialandire ndalama zawo. Inu mukapanga meeting usiku ndikukachalenja nkhani cha ku Supreme Court nkhani yakhala ili mu court nthawi yonseyi yatengedwa pakana ku High Court anthu aja awina mwapangaso apiru awina apaso mene awinamo mukupanga pangaso apiri ku Supreme Court kufuna kuwazuza anthu akuadi maki amene munango acho sanchito popanda chifukwa chonena kuti mufuna maudindo atenge ana anu muti atenge azibale anu aziphwanu muzigawana mondrama mu adimaki muziba adimaki ndi jaina athaija minister wache ofoira ngati uyo palibe chimene akupanga nkhani za fetereza kulibe ku Malawi kunoko fetereza anatha akungopezeka apo fetereza ukampezaso kuti umugule mafumu ndi awo akumachaja 15,000 thumba limozi kuti ugule ku Malawi ukapolo udakalipobe mukapita ku Matie State kumene anthu akuzunzika kokopsa tipite Matie State akuthyolo ngati chakusatemwa uku Matie State ngati kumulanje kulujeri ndipo kulujeri konde kwa nyanya ukapolo kuzuza anthu tikunena pano zunguina akumalesa anthu kuweta nkhuku pa komboni kunena kuti nkhuku zimasokosa olo mwana kuti apezeke mwanaye wakulira ndiye kuti mzunguyo amazuka usiku ndikumakashauta. Why are you letting your baby cry? Malawi momunotu kuzunza na toka koma akulu alivyende kumangu yang'anira zimene zizi osawazuzula. Mzungu wina wa ku Lujeri akuzuza anthu pakana munthu wina wamangidwa kumene koko ma CID amutenga ulendo naye kwa mulanje pa polisi mwanjezamu wiki inoyo yachiwiri munthu amene yoyo ati amaenjezera anthu ma kgs umboni palibe kuti ampase bero ayi kupita kuti apite naye ku khoti ayi. Ukapolo kaoka apolisi kukonda makobiri apolisi kukonda zinyengo ndengati akupanga wankulu yo kuli bwanji ana wankulu yo ndamene akuyambisa za chinyengozo ati kuthawa pressure imene akupereka maiko ni mabungwe kuthawa pressure imene apereka Malawi yonena kuti bwanji analola anthu azikwanje kukasokoneza mademo ndelero alibwati kaboza alipanirira boza lalikulu ati kuanamiza anthu kuti we have arrested them and we will take them soon to court. Zili zonama mutakhala pa meeting komasa munakhala lachitatu ku meeting yanu kulilongwe ku area sate ndiye mufuna mumunamize ndani. Born Clinda the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.